Happy birthday to you. Happy birthday per Nicolin. Happy birthday per Natalie. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday per Nicolin. Happy birthday per Natalie. खुशिस बाइजामो Emil. Per Nicolin. Happy birthday per Natalie. Bravo. Free ni Tani. Yo. Hopa, cârțeni pa, cârțeni bucur. Bravo. Bravo, Elsa. Deci. Gati, cortă tot maminha. 2, 3. Frie. Nya. Bravo. Frie. Bravo. Fort, Natalie. Fort. Leta frie în motra. Oh, Nicole. Bravo.